og já, svo reyndar kláði ég peningin okkur neðan setna þá kom ég í hennar réttu Aspen í Colorado og þá gæti ég buskað og fengið þannig pening til þess að kaupa bensín og hann að akkart upp þennir og hann og aftur heim, þannig að gítarinn kemur svolítið að góðu. Let Bravery. Summer.